Witajcie w kolejnym rankingu na kanale Ski Jumping TV. W dzisiejszym zestawieniu przyjrzymy się 10 największym dużym skoczniom na świecie. Wiele skoczni ma oczywiście bardzo podobne, a nawet takie same parametry. Stworzenie tego rankingu było więc dość trudne. W wielu przypadkach bardziej niż parametrami kierowałem się rekordem skoczni oraz najdłuższymi skokami oddanymi na danym obiekcie. A teraz już nie przeciągając, zapraszam do oglądania. Na miejscu 10 znalazła się skocznia w niemieckim Klingenthal. Jej parametry to K125 i HS140. Ta nowoczesna skocznia pozwala na oddawanie bezpiecznych skoków nawet za 145 metr. Jej oficjalny rekord wynosi 146,5 metra i został pobity w 2011 roku przez Michaela Urmana. Warto zaznaczyć, że Niemiec wylądował ten skok telemarkiem. Rekord letni należy do Mariusza Lindvika, który w 2019 roku wylądował tu skok na odległość aż 148 metrów. Jest to nieoficjalny rekord w długości skoku na igielicie, ustanowiony w zawodach najwyższej rangi. Najdłuższy skok w historii tego obiektu również należy do Mariusza Lindvika, który podczas Pucharu Kontynentalnego w 2018 roku skoczył tu aż 149,5 metra. Pora na miejsce 9, a na nim znalazła się jedyna w tym zestawieniu skocznia leżąca na kontynencie amerykańskim. Chodzi o skocznię w kanadyjskim Whistler, gdzie w 2010 roku odbyły się konkursy w ramach zimowych Igrzysk Olimpijskich. Jej wymiary, tak samo jak w Klingenthal, to K125 i HS140. Oficjalny rekord skoczni wynosi aż 149 metrów i został ustanowiony przez Gregora Schlierenzauera w 2009 roku. W tym samym konkursie identyczną odległość uzyskał też Ville Larinto, jednak reprezentant Finlandii podparł swoją próbę. Miejsce 8 należy do największej skoczni w Polsce, czyli Wielkiej Krokwi w Zakopanem. Jest to jedna z zaledwie 7 dużych skoczni, gdzie lądowano na granicy lub powyżej 150 metra. Jej wymiary są identyczne jak dwóch poprzednich skoczni, czyli K125 i HS140. Oficjalny rekord skoczni wynosi aż 147 metrów i został ustanowiony przez Japończyka Yukię Sato w 2019 roku. Wylądował on ten skok pewnym telemarkiem, co pokazuje, że można wylądować na tej skoczni znacznie dłuższe próby. Podczas treningu przed Pucharem Kontynentalnym w 2021 roku Benjamin Østfold z Norwegii wylądował tu skok na odległość aż 150 metrów. Czas na miejsce 7. Znalazła się na nim jedna z najnowocześniejszych skoczni na świecie, czyli obiekt w Szczuczyńsku. Parametry tej kazachskiej skoczni to również K125 i HS140. Nie rozegrano na niej jeszcze żadnych zawodów najwyższej rangi, jednak nieoficjalny rekord skoczni pobity w letnim Pucharze Kontynentalnym wynosi 144,5 metra. Nie są to jednak maksymalne możliwości tej skoczni. Podczas jej otwarcia w 2018 roku Jurij Tepesz pofrunął na odległość aż 154 metrów, jednak podparł swoją próbę. 151 metrów skoczył tu również Sergiej Tkaczenko. Powszechnie mówi się, że jest to największa igielitowa skocznia na świecie. Na miejscu 6 znalazło się miejsce dla niestety nieczynnej już skoczni w czeskim Harachowie. Jej wymiary to K125 i HS142. Ostatni konkurs w tym miejscu rozegrano w roku 2011, a jego triumfatorem był Richard Freitag. Oficjalny rekord tej skoczni ustanowił w 2004 roku Janne Ahonen, skacząc na odległość 145,5 metra. Można było jednak wylądować tu znacznie dłuższe skoki, co udowodnił Martin Koch podczas Pucharu Kontynentalnego w tym samym roku. Austriak wylądował wtedy skok o długości aż 151 metrów. Pora na miejsce 5. Znalazła się na nim słynna skocznia w fińskim Kuusamo. Jej wymiary to K120 i HS142. Obiekt ten umożliwia bezpieczne lądowanie nawet w granicach 150 metrów, choć jej oficjalny rekord wynosi 147,5. Należy on do aż 3 zawodników: Stefana Krafta, Ryoyu Kobayashiego i Karla Geigera. Warto zaznaczyć, że aż 2 z nich lądowało swoje próby telemarkiem. W 2010 roku na treningu przed Pucharem Świata Ville Larinto oddał tu próbę na odległość aż 150,5 metra. Nie jest to jednak jedyny skok oddany w Kuusamo powyżej tej wyjątkowej granicy. W roku 2004 podczas nieoficjalnych treningów przed startem sezonu Sigurd Petersen wylądował tu skok na odległość aż 152 metrów.
Miejsce czwarte w naszym rankingu przypadło skoczni w Titisee Neustadt o wymiarach K125 i HS142. Jej możliwości są bardzo zbliżone do tych ze skoczni w Kusamo. Skoki w granicach 145, a nawet 147 metrów da się wylądować tu telemarkiem. Oficjalny rekord skoczni jest jednak o pół metra lepszy od tego z Kusamo i wynosi 148 metrów. Na taką odległość pofrunął Domen Preutz w 2016 roku podczas kwalifikacji do konkursu Pucharu Świata. Najdłuższy skok w historii tej skoczni wynosi aż 150 metrów. Taki wynik osiągnął w 2011 roku Maximilian Mechler podczas zawodów Pucharu Kontynentalnego. No i nadszedł czas na podium naszego zestawienia. Czołową trójkę, być może dość niespodziewanie, otwiera obiekt w słowackich Kralikach. Jest to mało znana skocznia, pozostająca całkowicie nieczynna od 2012 roku, choć już na początku XXI wieku była w nie najlepszym stanie i używano jej niezwykle rzadko. Jej wymiary to K120 i HS140. Dzięki wyjątkowo długiemu i delikatnemu wypłaszczeniu można tu było uzyskiwać niewiarygodne odległości jak na skocznie o takich wymiarach. Jej rekord wynosił 151,5 metra. Ustanowił go Manuel Fettner w 2001 roku. Granicę 150 metra przekraczano tu jednak jeszcze trzykrotnie i za każdym razem dokonywał tego Słowak Marian Bielcik. W 1996 roku podczas treningu przed Mistrzostwami Słowacji skoczył tu 151 metrów z upadkiem, a podczas samego konkursu równe 150 metrów, tym razem lądując bezpiecznie. Natomiast w 2000 roku podczas treningu skoczył tu aż 153 metry, co jest najdłuższą zmierzoną próbą w historii tej skoczni. Pora na miejsce drugie, a na nim znalazła się skocznia, którą wielu z Was z pewnością spodziewało się zobaczyć na miejscu pierwszym. Jest to obiekt w niemieckim Villingen. Jej wymiary są jedyne w swoim rodzaju i wynoszą K130 oraz HS147. Skocznia ta pozwala lądować telemarkiem nawet za granicą 150 metra. W historii obiektu oddano bardzo wiele skoków powyżej tej granicy. Jej obecny rekord wynosi 153 metry i został ustanowiony w 2021 roku przez Klemensa Murańkę. Jest to najdłuższy oficjalny skok w zawodach najwyższej rangi oddany kiedykolwiek na dużej skoczni. Warto też zaznaczyć, że poprzedni rekord wynoszący 152 metry i należący zarówno do Jana Achonena jak i Jurija Tepesza był przez obu tych zawodników wylądowany pewnym telemarkiem. Pokazuje to, jak ogromne możliwości drzemią w skoczni Mühlenkopf-Schanze. Prawdopodobnie można tu wylądować nawet skoki powyżej granicy 155 metrów. No i pora na zwycięzcę naszego rankingu, który dla wielu będzie ogromnym zaskoczeniem. Ranking wygrywa skocznia w rosyjskim Krasnojarsku. Ten niezwykły obiekt o punkcie K umiejscowionym na 132 metrze jest nieczynny już od 1985 roku. W tamtych czasach nie wyznaczano jeszcze punktu HS. Kompleks skoczni w tym miejscu był najbardziej znanym tego typu ośrodkiem w Związku Radzieckim. Na obiekcie K132 odbywały się głównie treningi oraz mistrzostwa ZSRR w skokach narciarskich. Rekordzistą skoczni w ostatnim roku jej funkcjonowania został Wadim Zakarow, który podczas krajowych mistrzostw uzyskał odległość aż 154 metrów. Niestety, dzisiaj po tej niesamowitej skoczni pozostała już tylko porośnięta drzewami ruina. W dzisiejszym filmie to już wszystko. W komentarzach możecie napisać, która skocznia najbardziej Was zaskoczyła lub zrobiła na Was największe wrażenie. Tymczasem dziękuję za obejrzenie mojego filmu i zapraszam do oglądania następnych. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę i zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz. A na razie, do usłyszenia.